Nĩ ilungu ya mbee ya walany'o ũsu wa Machakos Youth Empowerment, yu amũika aa methĩwa mailika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi na kĩla ũmwe kũsomea maũtũĩka me kĩvathũkany'o, na ĩtina wa vau kũnewa ũtũĩka nĩ lovia mamina masomo. Daniel Mwongela nũkũelesya. Nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũmina ilungu ya mbee ya walany'o wa Machakos Youth Empowerment Program kwa amũika ala manalikile mwakanĩ ũũ, na ĩla nĩ ilungu ya kelĩ kuma walany'o ũũ wambĩĩa ũtwaĩw'a. Vaa, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ nĩwaelesya kana kyathĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ nĩ wonany'o wa w'o wa matambya ala maendee na ũkũnwa na kĩthito kĩla kĩendee na kwĩkĩwa kwĩ amũika nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, nũndũ yu amũika nĩmaminie ũvundi wa maũndũ me kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa mĩthenya 21, vala meũvundĩawa mĩtuo na mĩkalĩle na maũtũĩka me kĩvathũkany'o. Ladies and gentlemen, today is not just a ceremony. It is a launch pad. For too long, the narrative about our youth has been one of potential, but potential without a platform, that is just a dream. You are not waiting for the future. You are building it right here, right now. Today, we move from potential to power. This pass out parade is our loud declaration to the world that the youth of Machakos are no longer looking for seats at the table. They are building their own table. Over the last few weeks, you have been forged in the fire of discipline. You did not just achieve physical and emotional fitness, you also mastered life skills and patriotism. Yu kuma vaa, amũika 1700 meĩtha mailika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi syĩ kĩvathũkany'o ila iminĩte kwĩkĩwa mĩio nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na kwaĩlw'a na kũsoma maũtũĩka me kĩvathũkany'o ma kĩũvundi. As you proceed to the next critical phase of the program, the practical exposure to various vocational and technical skills in our various institutions, I urge you to keep your eyes on the ball. Give it your best. Be it carpentry, be it beauty therapy, or food and beverage, or plumbing, or motor vehicle mechanic, give it your best. Make the best use of the opportunity that is before you, and from there, launch a formidable foundation of your career growth. Aa no amwe ma mawalany'o ala maendee na kwĩkĩwa nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana ũtalo mũnene wa amũika ala manathĩnaa mbeenĩ nĩ kwosa mawĩa nĩmetha maitetheka kwa kũkwata mawĩa, na ĩngĩ kwĩkwatĩa maũtũĩka matonya ũmatetheesya ĩvindanĩ yũkĩte, o na kũkwata mawĩa nginya nthĩ sya nza. The Ng'arisha Mtaa program has so far benefited 3,000 of our youth who were engaged in cleanups. During the empowerment program that I have initiated, I have made special note to have the youth benefiting from car wash machines and water tanks. This year alone, we are training over 1,200 youth in our vocational training center courses such as masonry, dressmaking, plumbing, electrical, and wiring, among others. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũvaa nza wa ovisi wa gavana White House, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nĩkũkũsĩĩwe ũtanu mũnene na ũndũ wa kũtanĩa na kũlilikana maovisinĩ manene ma kaũntĩ ya Masakũ, kavindanĩ kala amũika 1700 methĩwe maitanĩa kũmina kĩlungu kya mbee kya maũvundĩsyo me mwanya ma Machakos Youth Service. Amũika ana ala meatĩanie me ngwatanĩo na ũtanu mũnene nĩmonanisye kwĩyumya na maũthyũ mausũĩtwe nĩ mũvĩa mũnene wa kwambĩĩsya masomo ma kĩũvundi mate na ndĩvi na ala makũũngamĩwa nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Angelina Musai nũkũelesya ũndũ maũndũ meilye. Wĩ ũtanu mũnene na ũndũ wa kũlilikanwa kaũntĩnĩ ya Masakũ kyathĩnĩ kĩla kĩ na maũthyũ mausũĩtwe nĩ mũyo mũnene kavindanĩ kala amũika aa 1700 yu makwĩthĩwa mailika imanyĩsyonĩ sya kĩvundi na kũsomea maũtũĩka kĩvathũkany'o na ala maũngamĩtwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Amũika aa na ala me na ũtanu nĩmooneka me na ngwatanĩo nene kwa kũkũna saluti syĩ mwanya na ila ikwonanasya mũvea ũla me naw'o. Asyai namo maĩ na ĩtĩkĩla kũtiwa na ĩtina kũtana vamwe na syana syoo na ila syĩ na uniform, wonany'o wa ũndũ syĩyũmbanĩtye na kwĩyumya kũkwata maũvundĩsyo ala makũvikĩa kũete wĩkwatyo kwĩ ũnĩ woo. Ĩseso ya kũnewa mĩthĩnzĩo kwĩ amanyĩw'a ala mekĩte nesa kĩlungunĩ kĩĩ kya mbee kya mũvango ũũ na kĩla kĩkũkonasya ndaĩa na mĩtuo mĩseo nĩkũtanĩwe vanene, na ũla wĩ wonany'o wa kũtanĩa kwĩyumya, ũtongoi na kwĩka nesa. To stand before you today to express our deepest gratitude for your unwavering support. Your commitment to education has been a beacon of hope for many of us, and we are grateful for the opportunities you've created. From scholarships that have eased the financial burden on our families to infrastructure development that has transformed our learning environment, your initiatives have made a tangible difference in our lives. In conclusion, Your Excellency, we thank you for being a champion of education and a true leader. We are grateful for your vision, your support, and your commitment to our future. We look forward to continuing to make you proud and working together to build a brighter tomorrow for all. Thank you, and may God bless you and our great county, Machakos. Yu amũika ala matethekie kĩlungunĩ kya mbee kya mũlati ũũ nĩmakathie vanene walany'o ũũ na ũla mawete ta ũvikĩĩte kũmokĩlya kĩ-ũkwati. Nilichaguliwa hapa nikawa a trainee kama wao, nikaenda shule Chemutheke, nikafanya food and beverage, and for now, governor, nimejiajiri mimi mwenyewe. And you can remember, si tulikula chapo huko? Gavana twaĩ nake, nĩwookie vala wĩanĩ kwakwa na twaya chapati. Again, gavana, nakushukuru sana. Mungu. Yeah, I'm electrical engineer. Venye nilisema tu juzi, electrical inalipa. Venye tu sai mimi niko, najitegemea mimi mwenyewe. Courtesy of our governor. Thank you, madam. Then to our trainees here, manze, kujituma muhimu, discipline. Saa, tukiingia ground, discipline. Usiongeleshe huko useme unajua. Tunaanzanga chini tukipanda. Saa. I was in Masii Vocational Training Center. I was doing hairdressing, and thank you very much. Now I'm getting my own money through you. I appreciate a lot. Kyathĩ kĩĩ na kĩla kyausũĩtwe nĩ mbathi sya kũtanĩthya ĩkomano nĩkyathela o nesa vala yu amũika moneka me na ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kũkwata ĩvuso yĩĩ yĩ mwanya. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Dickson Mwanzia, ũmwe wa atongoi ma amũika kuma kũya Matũngũlũ, nĩwakatha vanene ũtongoi wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Aiweta kana Kalonzo aũngamĩte kũtetea ene nthĩ myaka mingĩ na nĩ ĩvinda ĩseo yake kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Mwanzia aiweta kana vai vata mbaĩ ya Mũkamba ĩkalulutĩka ĩũlũ wa mũũngamo woo kũkwata mbau mũtongoi woo, kwĩthĩwa mbaĩ ila ingĩ syĩendee kũthengeea vakuvĩ na Stephen Kalonzo Musyoka kũmũtw'ĩkĩthya kana kũmũtw'ĩĩka savalĩnĩ ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. O ta ũu ekũlya President William Ruto kũeka ũvĩngĩĩsa na kũvindĩthya ngalĩko ya ũlei ĩla meũkosoa silikalĩ. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Dickson Mwanzia aweta kana kũvika vau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ethĩĩtwe aũngama na mwene nthĩ na kwenda ũtetea mwene nthĩ ũla ũvinyĩĩkĩte na maũndũ ma kĩmĩkalĩle, na kya vata kĩnene nĩ mwene nthĩ kũũngama nake na kũmũsapota president nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteeletwe mwaka ũkĩte. Nĩtwonete Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka maũsakũaninĩ onthe ala methĩĩtwe vaa Kenya ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, ona masindwa, we aendaa ngalĩko ĩla ya opposition kana ngalĩko ĩla ya ũtetea mwene nthĩ wa Kenya. Vai nzĩa ĩngĩ tũtonya kũtuva mwana witũ, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka eka kwĩyumĩlya kwa wingĩ na tũimũkũnĩa kura na tũimũtetheesya ala metasya kura mamũtetheesye Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩ kana avikĩe kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na ndyasya atĩĩ kwa mbaĩ ya Mũkamba, vai kĩndũ kĩthũku ta Stephen Kalonzo wa Musyoka asakuĩtwe nĩ mbaĩ ila ingĩ, ithyĩ tũketha twĩ na ũleelu. O na kwĩthĩwa president ũla wĩ vo endee na kũete amwe ma maendeeo isionĩ sya Ũkamba, Mwanzia endee na kwongela kana no nginya mbaĩ ya Mũkamba yĩatĩĩe mwolooto wa mbaĩ ila ingĩ syonetye wendi wa kũendeea na ũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Nĩtwonete mũsumbĩ ayĩete maendeeo kũũ Ũkambanĩ kwitũ ĩvindanĩ yĩĩ tũkĩte kwelekela ĩvinda ya ũsakũani mũnene wa ũkũna kura. Na maendeeo asu ndiasya nĩ mathũku, lakini nĩkũlya akamamina, nũndũ ĩvindanĩ yĩĩ nĩwonete kana nĩtũmbĩĩsye mwana witũ, kana mwana witũ nũkwatĩtwe mbau nĩ Kenyans na kĩla mbaĩ nĩ kana atw'ĩke mũsumbĩ, ũla nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩenda kwasya atĩĩ, andũ maitũ, nĩngũmwĩta kwa ndaĩa syonthe tũkwate mwana witũ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ĩvindanĩ yĩĩ mwana witũ ũkwenda kũũngama kana ũtw'ĩte kũũngama kwĩtya kĩvĩla kya president, na tũimũtw'ĩka nũndũ nũkũthi kũsinda na nũkũtw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya. O ta ũu mũkũlya President William Ruto kũĩkĩĩthya kwĩna mũuo na kwĩtĩkĩla ũsinda na atongoi ala angĩ nthĩnĩ wa kĩvĩla kĩĩ kya ũpresident wa Kenya vate kũkĩlya nduuthĩ kana kwananga mbũmbano sya kĩũteti. Challenge nĩ kĩseo, kana kũchallengewa, kana kwĩthwa ũisindana na mũndũ nĩ kũseo. Kũla kwĩ our president Ruto, nĩmũkũlya etĩkĩle challenge, na kwĩthĩa nĩ competitors mena vinya, nĩkwĩthaa kwĩ kũseo nũndũ nĩkũnengae mwene nthĩ wa Kenya kwĩka ũsakũani ũla waĩlĩte kana ũtwi ũla waĩlĩte, nũndũ nĩtũkwona mĩkutano, tear gas yĩkw'a kanisanĩ, na vau ve na ũthaithi ũendee. Kanisa ũnewe ndaĩa, na kĩla mũkutano ũnewe mwanya wa kwĩyĩelesya kũla kwĩ mwene nthĩ kwondũ wa kwĩtya kura na kũta sera. Lakini vala ve mbaĩ ya Mũkamba ithyĩ, nũndũ nĩtwonete thĩna ũla wĩ vaa kwitũ Kenya, kana kĩla mũndũ nĩ mũvinyĩĩe, kana kĩla mũndũ nũkwĩw'a ngalama ya maisha yĩ na vinya. This is the right time twaĩle kwĩtha tũyĩtana tũsupport mwana witũ, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kuma Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngusanĩsyo nĩsiendee na ũkũsĩĩwa katĩkatĩ wa nzama ya magavana na maseneta ĩũlũ wa magavana kwĩthĩwa maivika mbee wa nzama sya mbunge ya Senate kũelesya ũndũ matũmĩte ilovia sya ũthũkũmi ila inenganawe nĩ silikalĩ nene kwĩ mĩtiũko. Mwene kĩvĩla wa nzama ya CPAC mbungenĩ ya Senate, Moses Kajwang', atongoesye maseneta ala nĩ na amemba ma nzama ĩsu nĩwathingĩlĩla kana nzama ĩsu ĩthi ĩtelemw'a nĩ mwamũlo wa nzama ya magavana wa kana magavana mayaĩlĩte ũvika mbee wa nzama ĩsu, ayasya nĩmekũendeea na ũthũkũmi woo wa kũmulĩka mavũthi ma ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ mwaka mweũ na maũvoo. The Council of Governors is becoming a gossip club, and that the Council of Governors is becoming a trade union to defend impunity. Mwelevanĩo mũvyũ wa ndeto katĩ wa nzama ya magavana ũndũ ũmwe na maseneta no ũendee na ũkũsĩĩwa. Seneta nzamanĩ ya kũthũima ũtũmĩi wa ilovia ila inenganawa nĩ silikalĩ nene kwelekela silikalĩ sya mĩtiũko mavũthĩĩsya mwamũlo wa nzama ya magavana, COG, ya kũmeyeea magavana kũlea kũvika mbee wa nzama ĩsu. You know, Council of Governors is unconstitutional body, is a club of billionaires. Some of them are running away from corruption cases, and we know a number of them. Na sisi sote kama wabunge wa Senate tuna imani sana na kamati hii, na jambo lolote kufanya kuweka sifa mbaya ama kuweka tashwishi mbele ya Wakenya, hiyo ni jambo ambalo sisi hatutakubali. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩno ya CPAC, Moses Kajwang', nĩwaweta kana magavana nĩmo methĩĩtwe mayĩyĩkĩa aivu kwa kwĩthĩwa na livoti nthũku, namo ta maseneta maindĩĩa kumbũlany'a syĩmbithĩ sya ũlũsani nthĩnĩ wa livoti syoo. And let me just put it plainly. If you come here with embarrassing records, we will embarrass you. If you come here with embarrassing responses, we will embarrass you. If your audit reports are an embarrassment, indicative of theft, we will not bembeleza you. If your documents are an embarrassment, you'll be told. You know, this Senate holds the truth like a loaded gun, ready to shoot at any given time. So it is important for the governors to know out there that as far as accountability goes, this Senate recognizes the fact that failing to hold someone accountable is ultimately an act of selfishness. Mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ĩsu ya Senate, Stewart Madzayo, nake ayũngama mwanyanĩ wa ũtongoi wa mbunge ĩsu na kũmatetea maseneta, aiweta kana magavana kũema kũvika mbee wa nzama ĩsu nĩ kũtũla mwĩao. Kukataa kufika mbele ya kamati hii ni ukiukaji wa sheria. Katika kipengele cha katiba, kipengele cha 229, na vile vile kipengele cha 125 imepatia mamlaka hii kamati. Kavindanĩ kau, nzama ĩno ya magavana nĩyaelesya kana nĩmũandĩkĩte spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi mayenda methe na kĩkalo na ũtongoi wa mbunge ĩno, vala matelemya kumĩlya ũkũsĩ ũndũ maseneta methĩĩtwe maimetya ilovia sya ĩvaki. I have written to the Speaker of Senate as the head of Senate seeking an audience with the leadership of Senate. And whatever evidence governors have, governors will table to him. Ngavana wa Kitui Julius Makao Malombe na mũnyanyae wa Narok Patrick Ole Ntutu namo maithi ũvathũkanu na mwamũlo ũũ wa COG, vala mavika mbee wa nzama kĩvathũkany'o sya Senate kũsũngĩa maũkũlyo ĩũlũ wa ũtũmĩi wa ilovia kaũndinĩ syoo. And I confirmed in writing that I will come, and I came. In terms of intimidation by anyone, as you know, our senator knows what they call me back home. So nobody has harassed me. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma myakonĩ ya mbunge nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana kaũntĩ ya Kitui nĩyambĩlĩlya walany'o mweũ wa kũtetheesya aĩmi kwĩthĩwa matonya kũmĩanĩa na kũminana na mũnyao na mbua ĩnini na ĩla yĩthĩĩtwe ũĩmi kana kĩsionĩ kĩu. Aineenea Kauĩ, minista wa ũĩmi Doctor Stephen Mbaya Kĩmwele nĩwasya kana kaũntĩ ĩsu yu nĩendee na kũtetheesya aĩmi kwĩsĩla nĩma ya ũĩthya ta wa mbũi, ũĩthya wa ngũkũ na ũĩthya wa nzũkĩ wa matukũ aa. Aineena kavindanĩ kala ũkũanasya nthenge mũthemba wa Gala kwĩ makundi ma aĩmi, nĩwetie kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩũtetheesya aĩmi kũkwata mbeũ nzeo ya mbũi na kũmanenga ilovia mamĩthoosya kethĩwa malĩu mayĩĩka nesa. Onesmus Kyalo kuma Kitui na maũvoo. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi na ũĩthya wa indo nĩyaweta kana ĩna mũvango wa ĩvinda yĩasa wa kũkĩlya ũĩmi ũla waĩlĩte kumana na ũvĩndũku wa nzeve ũla wĩthĩĩtwe ũkũsũa vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na mũno ũla wetetwe nĩ mbua kũlea kwĩka nesa na kũtia mũĩmi ena asara nene mũũndanĩ. Nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yatwawa Kauĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala makundi ma aĩmi makwata mbũi sya mũthemba wa nzengi mũvaĩ wa Gala kana kĩkaa kuma kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui, no kana kũalyũla kyuu kya mbũi syoo na kwongela lato indonĩ syoo. Mũvango ũũ tũendeesye syo twavungũa kana kũcommission kana kũnengane mbũi ila syĩtawa nzenge, Gala bucks, na twĩnengane katika wards syonthe syĩ 40, na twendee nenge andũ ala me katika ikundi. Na kĩtumi kya ũnengane nzengi ino sikwĩtwa Gala bucks, twenda ĩthĩe aĩmi maitũmĩe, ĩthĩe nĩsyavandĩlĩsya mbeũ, ĩthĩe twakwata mbũi nzeo nene syĩkuma ia yingĩ, nũndũ nĩtwĩsĩ mbũi twa ya kĩkala yĩ ia yingĩ na yĩ nyama mbingĩ, na yathi sokonĩ ĩkwataa mbĩla nzeo. Minista wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kĩmwele, nĩwe watongoesya mũvango ũũ, vala waweta kana mũvĩa wake wĩna mũvango wa kũnyaĩĩkya mbũi, ngũkũ, na kũnengane myatũ kwondũ wa wai wa nzũkĩ kwĩ aĩmi. Ĩiweta kana aĩmi kaũntĩnĩ ya Kitui makwatĩlĩla nĩma ĩĩ, wenda makalea kũwa mawĩto ma mĩkalĩle ũte na kwetela mbua. Nĩkĩĩthya kana ethĩla ve na ũtethyo ũkwata kwĩsĩla serikalĩnĩ, wĩkwatĩlĩla kwĩsĩla ikundinĩ, na ikundi no nginya syĩthĩwe katika cooperative na sacco. Twĩnaseũvisye sacco na cooperative katika kĩla ward, na kĩtumi kĩla aĩmi ma Kitui singĩ movinyĩĩwa nĩ ma brokers na ma cartel, nĩkwĩthĩwa aĩmi mailika ikundi, me katika ikundi, na me katika cooperative, na me katika sacco. Kwoou, nyie ta waziri nĩnaisye kana nĩnengane direction kana ũtethyo w'onthe ũkũ serikali na mũvĩa wa ũĩmi, mũvĩa wakwa, nĩ lasima wĩthĩle wĩ katika cooperative na wĩ katika kĩkundi. Aa nĩ amwe ma aĩmi ala makwata mbũi isu maielesya ũtanu woo nũndũ sikũvikĩa na kũmatethya. Nyie nĩngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ũkomana kũũ tũkomanie vandũ suo vaa nĩ wasili atũetee mbũi na nũnanenganie ngũkũ, na nĩngĩ kaũntĩ yaitũ yĩkĩte kĩndũ kĩseo kya mũuo, kya ũseo, kya ũtetheesya aĩmi ta akina mama ta ithyĩ. Twĩ kũũ katika mashinani, wĩthĩe nĩtwamanya ndĩthya nĩ kĩndũ kĩ maana. Ngũkũ no weye ũkainenga kĩw'ũ, na ĩla ũyĩia nyũmba ĩnenenge yĩya, yĩivũna yĩtwalĩlĩla ngũkũ. Na nĩtwakwata mbũi ila nzeo sya kĩkalo tũtonya ũtwalĩlĩla mbũi sitũ. Twasye mũvea mũno. Nĩna ũtanu mũnene mũno kwa niaba ya disabled. Ĩno nĩ kũkwalyũla mbũi ila syĩ kwakwa, na yalyũla ũkesaa kwĩthĩa nĩ mbingani sikuma yĩia yingĩ, ũkwĩthĩa nĩũtũmĩka nĩ famĩlĩ kwa kyai. Na ĩvinda ya kũta, nũndũ ii nĩ mbũi syĩ na mwĩĩ mũseo, mwĩĩ mũnene, ũkethwa ndonya kuma mbesa nzeo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ekali ma ndũa ya Mĩkulũlo, wodinĩ ya Makĩndũ, kũya kauntinĩ ya Makueni, nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo kwa kĩla meũweta kana mũvĩa wa KALRO wĩthĩĩtwe ũileana na ũtemi wa lelũ ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩĩsw'a kĩsionĩ kĩu, maiweta kana ndambũka syoo syĩthĩĩtwe siivĩngĩĩsĩka. Mũlei Mũlinge nĩevikĩte kĩsionĩ kĩu. Ene nthĩ aa maineena nĩmateta ũndũ lelũ ũũ wĩthĩĩtwe ũimathamaasya kwa ũkui woo, maiseng'a nĩkĩ shirika yĩĩ ya KALRO yĩũsiĩĩa ũitemwa kavindanĩ kala waĩle kwĩthĩwa ĩmatethya kwa vanene. Kutoka hapa kwenda Mĩkulũlo, magari haiwezi. Hata mtu akingojekea pale, hawezi akafikishwa hospitali ile masaa inastahili, na hata wengine wanafikia mahali wanakufia kwa njia. Wengine hata wamama wale wajawazito wanazalia kwa barabara. Na ile ingine ya muhimu ni kwamba hata wale watoto wachanga wako pale, hata hawapati chanjo. Na ndiposa tulikuwa tumeongea na county government, tukasema ikiwezekana hii barabara itengenezwe, ikuwe barabara inaweza pitia ambulance, ikuwe ni barabara tunaweza itumia. Na sisi hatuna shida na watu wa porini, na hatuna shida hata kidogo na wanyama. Sisi tunataka tu kupita tu. Tunasema ya kwamba njia ifanye nini? Ikatwe. Na isipopita, sisi wenyewe tutakuja kutoa njia juu watoto wetu hawatakufia Mĩkulũlo na wamama hawatazalia Mĩkulũlo vibaya juu ya uongozi mbaya. Sisi tutaongozana hapa na tutakuwa walinzi, tutachunga hiyo mandovu na tutaenda kupasua njia yetu na tutaenda Mĩkulũlo. Ni kweli. Wana bodaboda power! Power! Bodaboda wamekufia hapa, bodaboda wameuliwa. Juzi bodaboda ameuliwa hapa kichakani na ndovu. Na sisi hatujawahi ua ndovu hata moja. Vaa maenda shirika yĩĩ kũnenga ũthei lelũ ũsu kũtemwa nĩ kana wĩthĩwe wĩna ũtethyo mbeange kwoo. Tuko na shule pale, tuko na police post, na nashindwa ni kwa nini tunakatazwa barabara na serikali iko mbele. Because mahali kuna shule na kuna police post, serikali iko pale. Sasa mimi nilikuwa naomba hao watu wa KWS watupe nafasi, barabara ikatwe, ndio sisi tuwe tunapita barabara tukiwa hatuna wasiwasi, 'cause barabara ikipanuliwa, tunaweza ona ndovu ama wanyama wengine kwa umbali, lakini sasa kama njia ni pana, sisi tunakuja kuangukia ndovu, wanatuua tu. Watu wetu wameuliwa sana hapa kwa barabara, na tumekuwa na shida mingi, na huwa hatulipi. Mĩkulũlo tuko na shida mingi sana. Tuko na mama wajawazito, hata wale watoto tumepoteza ni wengi kutokana na njia, juu hakuna njia, hakuna hospitali, hata dispensary hakuna. Kutoka huko ni kilomita 40 na tunaenda mpaka Makindu. Mama akifika Makindu, hata mtoto anakuwa amekufia kwa tumbo. Hii ilikuwa nikuja kutambua tingatinga ikikata njia, na hiyo tingatinga imesimama. Watu wanarudishiwa. Wanarudishiwa kwa nini? Ukweli. Amerudi saa hii. Ukweli. Sasa, sisi watu wa Mĩkulũlo, sisi si watu. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Maũvoo asu make Mũlei wa Mũlinge nĩmo matũvikya mũthya wa maũvoo maitũ kĩokonĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũkwĩthĩwa tũisyokethya tũkunĩkĩle maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa.